Zdar, čau. Ahojte. Ahojte. My tu máme vzácnou návštěvu až ze Slovenska. To je na východ. Tak, na východ. Je to Peťo a Paťo. To je taký seriál. Peť a Paď. Skoro. A my jsme je pozvali k nám, abychom vám řekli něco o mačkách o vreci a zajících v pytli. Což je koncept, který kluci vymysleli, už dlouho úspěšně aplikují a nás k němu pozvali a dělali jsme to dohromady společně v kooperaci a tak. Tak my jsme ještě neřekli to důležitý, kluci jsou z Ihriska, což je to slovenská nezaznělo? Speciálka. Ne. Kluci jsou z Ihriska. Kluci jsou z Ihriska, což je slovenská speciálka, největší slovenská speciálka a jsou to naši dlouhodobí kamarádi, známe se fakt drahně let. Ano, a dokonce se máme rádi. Tak. Napriek všetkému. I když se známe dlouho, tak se máme rádi. A nevídáme se často. To je základ dobrého vzťahu. A zároveň jsme i obchodní partneři, můžeme to tak říct určitě, jo. Protože Ihrisko zajišťuje Rexy hry pro Slovensko. S radostou. Akože naozaj. No. No a my toto jsme boli, chtěli... Toto boli 7 mačky naše inak, neviem, či hustý, viete, no. že vlastne od tých úplne prvých, ktoré vznikli ako taká variácia na Black Friday, to sme vtedy úplne uchylný nápad dostali, máme tiež aj k tomu historky, asi by boli dlhšie a intimné, ale potom sme zo dňa na deň natočili, za 2 dní sme dostali nápad sme v ten deň no. A sme natočili také Matrix video, že vtedy sa vzniklo, ak ste si náhodou všimli, tie mačky vo vrecie, zajíci v pytli, tak majú tak tú fanušikovskú bázovú vec k sebe našitú, a to je, že vždy robíme nejaké videjko. Na to tiež vzniklo len tak, že vlastne sme prvýkrát dostali ten nápad a už sme sa toho nevedeli zbaviť. Moje najobľúbenejšie je s tým Gumpem. Hej, ty máš Gumpa? Ja mám najradšej Pána prstenia. Ja taký Pána prstenia. Doteraz to, aj keď som teda musel odhaliť všetok svoj pleš. A že je co odhalovať. Áno, a teda už, a čím ďalej, tým viac. Dokonca platilo, že na každé ihriskové video, že to bolo, vždy iba vtedy som sa oholil úplne do hladka. Keď si pozriete tie videá, tak tam som vždy oholený, okrem toho Matrixového, a to bolo preto, lebo sa tam hodilo. A teraz sme urobili výnimku, lebo keď sme chystali teraz tieto macky rocky, macky 7, tak tam na toho trénera, čo som mal hrať, sa hodilo, že budem mať aspoň nejaké strnisko, tak som sa nemusel holiť. To bolo trénér je výborný. No a my sme vám chteli poděkovat všem za to, jak to zarezonovalo, jak se to povedlo, jak jste nám psali a posílali dárky a tak, to bylo úplně neuvěřitelné. Samozřejmě pořád udělali jsme spoustu chyb, za to se omlouváme, ale v tom množství věříme, že jsme už všechno dokázali jako vyřešit, napravit, omluvit se a tak. Ale chtěli jsme to říct takhle veřejně, že to množství a ten nápor byl opravdu jako velký. Proto děkujem, že jste byli trpěliví a počkali jste na ty objednávky, protože u některých to trvalo několik týdnů. Tak a teraz ještě aj naše mačky, že vlastně my těž máme hotové, máme ještě 12 papierov, ktoré sú také, že nemáme vyplnené formuláre alebo niečo sa odohralo. My máme 2 takových. Tak my 12, ale sme lepší. No. Ale áno, to, ten počet, že ľudia nemajú celkom predstavu o tom kvante, ale spoločný výtlak mačiek a zajícov sa blíži k 5000 zvieratiek, o ktorých sme sa spoločne postarali. Tak to je naozaj, že na potešenie. Když to slyším, to číslo, ak sa ve mne niečo sevře. A jak říkal, čo vychádza zrovna. jak říkal Peťo, tak jejich to byly 7 mačky, my jsme měli 2 zajíce a bylo nemálo chvil, kdy jsem si říkal, že jsou určitě poslední. Už zase. A to říkal už těch prvních, že oni mě obměkčili. A tentokrát ale neříkali, jestli zazní slovo zajíc, tak ho bodnu nožem. Což při první dělal. A teda jsem ten nož zobral. Tak zobrali jsme mu nůž. Ale zase byla představa, že ten rozdíl oproti u nás u mačkách to vidno, ale v podstatě to vidno i u vás podle mě pri zajícoch, že ten rozdíl mezi tím, ako z čoho a aj technický spôsob, akým sme robili úplne prvé mačky versus tieto,
že Bohu vďaka, že už sa nám podarilo skúsenostiami vytvoriť systém, prístup, ktorým oveľa väčšie množstvo zvládame, oveľa krajšie, máme oveľa viacej hier, že teraz tí, čo dostali mačky zajicov, tak videli, že sa nám darí s viacerými vydavateľmi aj mimo Čiech dohodnúť spolupráce, že sú tam novinky. Teraz jedna z... Dorf Romantik bol, čo je teraz jedna z Spiel des Jahres nominovaných vecí a všelijaké akože peknosti sa vyskytovali. Takže teraz už sa to zvláda nepomerne ľahšie ako kedysi. Že to odtrpenie si prvých 500 mačiek v prvých mačkách podľa mňa nám zobralo viacej energie ako 3000 teraz. Aj, že... Nám to taky šlo tentokrát jako líp než při těch prvních. Byli jsme na to líp připravení i díky vám a vaší vlastně jako vašim radám a vaší jako zpětné vazby. Jinak my jsme neřekli, že my máme jako velmi podobný ten pool her, z kterého vybíráme. A to se hovorilo. Jenom to chci zopakovat, že vlastně vy jste nám pomohli i v tom, že nebo navzájem jsme si pomohli v tom, že jsme si rozšířili to portfolio tak, jsme vybírali a těch titulů už tam bylo hodně a měli jsme kam sáhnout, byť samozřejmě pořád, pokud někdo chtěl zombicidu. Gloomhaven. Alebo aj. Klidně malej nebo velký, mi to jedno, tak ten tam nebyl. Ale... A případně, když někdo chtěl hororový simulátor přecházení přes přechody. S hodně figurkama. Hodně. No, někdy ty zadání byly jako úplně... Jako, velmi specifický. Otáhlavá, člověk jako přemýšlí. A když má ten člověk sbírku 800 her, tak si špatně. Ale mal jsem rekord, výra. Myslím, že někdo z vás, který jste si objednali mačku, má nějakých 1700 her, myslím, sbírka. U nás byly taky lidi, kteří měli přes 1000. Že to už začíná být husté. Já. Ale tak áno, už teraz tie možnosti, to čo si hovoril, že máme podobný pool, tak áno, mačky začínali kedysi ako jeden z tvorivých alternatív na Black Friday. Mm-hmm. Hej, že ako pracovať s vecami, ktoré same o sebe nejdu dobre, tak hľadali sme niečo, že nechceli sme len tak prach sprosto, že im znížime cenu, že to sa nám zdalo hrozná škoda aj voči tým hrám, že to tak. Nie je pekné, že to sú často pekné, dobré veci, naopak my máme priam pravidlo, že nevložíme do portfólia mačkového hru, ktorú by aspoň jeden z mačkárov nemal rád. Hej, že nemusia, napríklad ja nemám rád niektoré hry, čo Paťo má fakt rád a vice versa, ale tak keď aspoň jeden má rád, vtedy tá hra je eligible do toho, aby bola v portfóliu. Ale že vlastne teraz už tie mačky fungujú na báze, že napríklad včera nám prišla zásielka vecí, ktoré budú na mačky, ktoré budú na jeseň. Že my vlastne podzim. my vlastne... Hele, mladá generace Čechů fakt neumí moc slovensky. No, to sme si... A ta se na nás zase nedívá. To sa... je to pravda. Ale je to tak, na Magicových turnách já musím hlasovat po anglicky s Čechmi. To je smutné. Tak vlastne, že tá, aby ste mali predstavu, že chystať mačky, jasné, že s českými vydavateľmi sa to dá výrazne bližšie, keď sa blížia, je, že tedy prehodiť slova, že ktoré veci sa tam hodia, aby sa ukázali, alebo ktorým pekným veciam to ide slabšie a potrebujú pomoc, hej, že to my veľmi radi urobíme, lebo tak na toto je, že keď vedia potešiť, ale inak my naozaj, že pol roka dopredu zháňame to portfólio a budujeme ho nejakou formou a potom, áno, však sme sa dohodli pekne, že tá spolupráca zahrňala aj to, že sme vám vlastne posunuli všetko, čo sme mohli. A vy nám zase rexačiny, čo bolo super. Tak jo, takže moc děkujem. A jak to bude do budoucna? Ty už to tady vlastně teďka propálil, no, že na podzim chystáte. A my sa ani tak na internetoch nehambíme úplne to povedať. Mm-hmm. Ešte sme na začiatku, keď sa nás to pýtali, tak ešte som mal pocit, jak mi moja drahá hovorila, že ženy sa tak cítia, že keď sa ich niekto hneď po porode spýta, že kedy bude ďalšie, že majú chuť ho zakusnúť ako okamžite na mieste. Tak keď sa nás niekto pýtal, že no a kedy bude ďalšie mačky a my sme tam boli v strede 3,500 vyberania, že nie, prosím, že dajte pokoj. Ale zase chápali sme, že ľudia to myslia pekne a dobre väčšinou. Takže teraz sme už vedeli dospieť k rozhodnutiu, že uvládzeme na jeseň mačky. Nebudú mačky vo vreci také ako tieto jarné, lebo jarné nemajú limit. Proste koľko sa nazbiera objednávok, majú limit, ale časový.
tie jesenné budú fungovať na báze obmedzenia počtového. Čiže niečo ako vaše zajíce boli, tak tie mačky sa zozajačia v tom, že proste vieme, že toľko to, aby sme stihli, zvládli s blížiacou sa sezónou Hratislavou, to je také naše Brnohraní, iba že v inom meste. Tak, Braťo. Takže budú, ale budú limitované. Jasný. My si to nezopáknem, určitě ne letos. Nebo takhle, určitě si to letos nezopáknem v téhle formě a budeme přemýšlet až třeba co za rok a tak. A my toho... Jarla přemluvíme. No, Jar, budu Jar... ještě živ, tak já je si... možný, že mě přemluví. Já si myslím, jako, že do toho budem chtít jít, protože nás to vlastně, byli jsme z toho teda úplně hotoví a to klidně můžeme přiznat, jste stejně jako kluci z ihriska, ale zároveň vlastně cílem té mačky je dělat lidem radost a podle těch reakcí, ať už na sociálních sítích, nebo co jste nám psali prostě do chatu, do mailu, všude možně, nebo dokonce fakt jako posílali balíčky, máme nejvíc kafe, co jsme kdy měli v historii planety, tak v současné chvíli za což děkujeme, protože my ho pijeme dost. Nám přišla i torta. Za zajíce toho hodně padlo. Koláčiky, koláčiky, torta. Já, tak jsme té radosti udělali prostě spoustu. Já, tam jako a pokud cíle... zrovna vám ne, tak se za to omlouváme. Ale jako, já chápu, že ne, fakt jako, jenom jsem to chtěl říct jako nahlas, že určitě to neberem tak, že jsme všem udělali strašnou radost. Víme o tom, že někdy se nám to nepovedlo. Toto souhlasím a my to, a já ty, kteří sledujete deskovky pro tři bratry, a musím hledat, kde se to hředává vaše, tak víte, že se snažíme komunikovat vlastně a toto tam stále zdůrazňujeme aj prosíme o zpětnou vazbu, nielen tu pozitivnou, lebo tej dostáváme veľa. A je skvělé, že ju dostáváme, prosím, pokračujte, vždy, keď je to pekné, ale já tam naozaj úprimně aj za Paťa, za mňa, aj za ďalších ihriskáčov, ktorí robia na mačkách, prosíme, že nám veľmi pomáha aj zistiť, keď sme sa netrafili. A niekedy áno, niekedy to bolo tým, že zadanie nebolo úplne zrozumiteľne postavené, alebo povedalo niečo iné, než niekto zamýšľal, ale niekedy je to fakt tak, že sme to pomrvili, alebo že sme si niečo nevšimli, alebo sme dôraz posunuli úplne inam. A to je pre nás veľmi obohacujúce sa to naučiť. A ako si veroval, že je toho veľa, ale dá sa aj v rámci toho byť stále lepší. A ja si myslím, že aj sme stále lepší. Že u nás aj tá príprava na mačky funguje, máme teda to 300-hrové základné portfólio, vlastne z ktorého pracujeme a my naozaj si prechádzame mesiac predtým hru po hre, aby sme naozaj to mali tak vstrebané, aby sme vedeli odpovedať vlastne tými hrami na tie správne veci. Čiže, čo mimochodom je... Že tak inak rozmýšľame nad hrami. Hej, no aj to, ale teraz ma napadlo, že vlastne sme sa viackrát rozprávali, my sme raz robili taký prieskum veľký, že čo sa ľuďom páči na mačkách, hej, že, lebo oni majú tri také zložky, hlavné faktory. Jeden je, že mačky sú prekvapenia, lebo veľa ľudí aj to píše potom, že mňa už nikto vlastne darček mi neprekvapí, alebo čo, alebo keď, tak proste ľuďom dobre padne prekvapčo. A potom, áno, je tam tá hodnota, hej, že tým, že je to v dvojnásobnej hodnote, je to fakt výhodné, že to je vnímaný rozmer, ktorý je. A dobre, že je vnímaný. A nielen, že je to výhodné, ale to ešte dáva takú väčšiu slobodu tomu prekvapeniu, lebo človek sa nebojí, že keď sa mi úplne netrafia, OK, hej, že viem s tým niečo robiť, alebo že nie je to za veľa peňazí. Ale tieto dva faktory vlastne viete v hociakom mystery boxe dostať. Hej, že to je jedno. Proste niekto, kto náhodné veci naháže do krabice, tak vlastne to splní. A hej, že však sú takí, čo robia takým spôsobom tie veci. No ale ten distinguishing, jak sa povie po vašemu. To, co odlišuje. Tá odlišnosť hlavná. Ďakujem. Taký už nejsi stupný. Už tá slovenčina mi odchádza. Že tá hlavná vec vlastne, ktorá aj nás stojí najviac roboty, ale zároveň nás najviac naplňa a zároveň vytvára najväčšiu radosť je, že to šijeme na mieru. Hej? Že či my každú jednu mačku, každý jeden zajíc určite tiež, je že dôkladne prečítaný formulár, ktorý človek sa snaží vstrebať a my už nefungujeme, to nie len, že strojová vec, že prvé tri kľúčové slova si všimnem a niečo tam švacnem, že to tak nefunguje, lebo mnohí o sebe neviete,
ale píšete veľmi rôzne veci, niektorí strašne maličko, niektorí veľa, niektorí informácie, čo idú úplne niektorí proti sebe, niektorí očakávajú, že medzi overená riadkami, hej, niektorí, áno, áno, rokmi overená novinka, to je dobrý príklad, takže že z toho všetkého my vlastne tým, že pečieme tie konkrétne odpovede, tak to je to, čo tých, z tých zajícov a z tých mačiek robí úplne že unikátnu vec, lebo a tam je tá snaha potešiť naozaj tak, aby sa tí ľudia radovali. No a to si myslím, že je moc hezky řečeno. My to taky takhle vnímáme, my opakuju, jako určitě v tom jako můžeme dělat chyby, ale opravdu se snažíme to, co nejvíc vyplnit to zadání a co nejvíc udělat tu jako radost přímo vám podle toho, co v tom formuláři vyplníte. A že někteří toho nevyplníte hodně, ale někteří zase jako bezbytečně moc, to, je, jako to se stávat bude. Kolik jsem to mal? 1500 znaků? My jsme měli jednu normostranu, si pamatuju, že jsem to počítal na normostranu. Bylo to něco přes jednu normostranu, to mě jako překvapilo. Že to někdo fakt musel psát půl hodiny, ale jako chápu. No ale říkali jsme si, že bychom to mohli hezky zakončit, tohle povídání. Protože nám kamarádi přinesli dárek. My jsme dostali vlastní mačku. Tak to, ale nie my, to jeden náš kolega, Peťo, panuš, no. Určitě toto bude pozerať, takže pozdravujeme. Děkujeme moc, Peťo. Děkujeme moc. Ale Peťo nám nabalil, že vidíte za planeťákmi, my ich strašně lubíme a že já jim něco nachystám. Tak jim nachystal krabičku a my jsme mysleli, že len něco pošle. Ukaž i ten krásnou nálepku, kterou na tom máme. Zaječí proviant. Balíček prvej pro pomocí zajíčí proviant. To je na tom nějaký zednářský voko ještě. No, protože to je balení voko. To je z mačky na čišťo. Konspiracy teorie. Co tam je? My chceme vidět. Já jsem nevím, co tam je naozaj. Sponzor Anekena, výborně. Wow, my máme oficiální sponzor. Je. Sponzor Eirona. Asi, aby ty lešky se lepší zvládali. Ještě. Tatramelky, tak to jsem ještě neměl. Já to mám strašně rád. Uj, to je hrozně sladké. Pár, to je vánoční cukr. Ale kdybyste to neviděli, je to energeťák Black Horse, to je přesně pro mě, já ho neznám. Moc děkuji. Já taky ještě neznám Black Horse. Ale to je litrovka, tak to je pořádné. Podle mě Peťo vás vidí, jako vždy tu máte tu plechovičku alebo něco. Čím je to vždycky zničený po víkendu. Přesně tak, jakože to natáčíme buď to jako ráno, kdy jsme unavení. Bo odpoledne, když jsme taky unavení. Tak, vlastně vždycky unavení. Tak toto byl taky zajíc v obreci. Jo, taky zajíc v obreci. Děkujem moc. Děkujem moc a děkujem i vám. Budeme se s váma těšit. Sledujte Irisko a jejich mačky, které budou nejpozději na podzim a sledujte nás, protože třeba nejbrzej. Nejbrzej je hezký slovo. To je dobrý, to zavedeme. Aké máte? Ako prosadíme. Nejdřív. Nejdřív. Ale nejbrzej. Normálně prosadíme si nejbrzej. To začne nejbrzej. Tak. Takže když může česká část České republiky říkat, přijdu díl, tak nejbrzej. Nejbrzej bude fungovat. Takže nejbrzej na podzim aj najneskôr. Tak jo, mějte se parádně, děkujem, že nás sledujete a podporujete a mějte se krásně. Čau. Čau. Mňau.